It was really precious, yeah. So it was, I would say, life-changing experiences. I learned a lot from the trip, from the Teenage Ambassador program at the time, how to safeguard the environment, and then how I try to achieve my dreams, to study more and more and more. After I finished high school, I continued my study to university, but after university I joined UNESCO office in Bangkok, and then I was working with the American Embassy in Jakarta on cultural programs, working with a lot of young people. Had I not gone to Japan at the time for Teenage Ambassador program, I wouldn't have been the person I am today. We know that we have history together, Japan and Indonesia, and we've been building like bilateral relations in the past 60+ years. So there will be more projects coming, there will be more partnerships coming, so people can understand the diversity of cultures of each other worlds. So the Teenage Ambassador program has taught me so many values. It was, so since it was my first time going abroad, and then I was given the opportunity to stay with a Japanese family and to get to know their culture and how they lived day to day, what they're being on time, being disciplined, being consistent in what you're doing. And those are the principles that I've always been trying to apply to my daily life, including at work. To Harvard. So 2008, I graduated from university. I worked here as a lawyer, and then 2012, I did my master's program in Harvard. So participating in the program was an eye-opener. It was a life-changing experience. It's a really good tool in the long term to basically promote a better understanding of different people from different countries. It's a very good tool to promote peace in the end.ティーネイジャーアンバサダーのプログラムに参加した時に挑戦してみようかなっていうことで留学に参加したっていう感じです。なんか自分をこう主張できる、他の人とはここが違うんだよっていうことが欲しかったっていうのはあって、不安はあんまなかったですね。なんか逆にどれだけ自分が変われるかっていうのが楽しみだったですね。日本にいたら絶対これやんなかったなっていうことを挑戦することができてます。留学が終わったらマレーシアかシンガポールの大学に留学したいなと思ってて、そこでプログラミングのそのサイバーセキュリティについて学びたいと思ってて、海外で仕事できたらいいなって、実際参加してみてそれがこう具体的な目標になったりだったりとか、あとは今まではできないかもしれないけど今ならできるみたいな、今すごい楽しいです。How to handle with different culture, different countries, person, how to communicate clearly with colleagues from other countries. Yeah, of technique of the communications and how to have partnership with other countries. That's very helpful for me and very meaningful for my job right now. Yeah. When I joined Asia Eco-Leader in 2012, one thing that I study is about Japanese policy about environmental and about especially our environmental and pollution. Continue my study in postgraduate level, and I also study about environmental health. Now I work because I continue my education in the same university. 今北海道に来て情報エレクトロニクス学科の生態情報というコースにいますね。やりたいなと思っていることは一
一つが遺伝子情報の解析、あとは神経工学について学びたいなと思ってます。もともと英語を上達させないなと思っていて、英語が堪能な子が多くてすごい刺激を受けましたね。来年1月から留学することになったので、他の異文化の人たちに伝える力がないと誤解を生むので、その力を身につけたいなって思っていて、そういうふうな指針ができたのはプログラムのおかげですね。イオンの場合は多国間のプログラムなので、もちろんインドネシアだけじゃないですけど、方向性がバラバラな中で一個のものを作り上げるっていうのは問題解決の流れじゃないですけど、そういうものって JICA の仕事の中でもきっとそうなんだろうなって思って、アイデアを出し合って考えないといけないっていうところは今の仕事にも共通する部分だと思ってます。One of my dreams is I want to make my own company and I can be a good leader from it and also make a contribution to the society. I think Young Scholarship not only support by the financial but also make the Young Scholarship grantee have more skills, have more confidence to pursuing the excellence even after the graduation. 日本とインドネシアの高校が樹立されてから60周年ということで、両国の政府だけじゃなくてイオン 1% クラブの皆様にもいろいろご協力をいただいたんですけれども、事前の学習とか事後の学習とかフォローアップをかなりきちんとやられてるなっていう印象を持っておりまして、パイプを太くする意味で政府も民間もこういう交流事業をやるっていうことは大事なのかなと思いますね。そういった意味で若い人たちがなるべく多く海外に行っていろんなことを勉強してきてほしいなと思っているところです。どこの国に行っても日本とは違う常識があって、どういう生活をしているのかとか、どういう将来の夢を持っているのかとか、そういったことを見聞きしていくことは特に他の先進国を見ることよりも大事なのかなと思いますし、これからもそういった関係がですね、さらに強くなっていくような努力をしていければなというふうに思っています。私の転換点の一つだったと思います。挑戦する精神がすごい自分自身強くなった。 It motivates me a lot. That time and so fun. That eventually helped me a lot in achieving my dream. Opens the windows and the doors to the world.